pasa, Boom Bam? ¿Está todo bien? No, nada bien, Troqui. ¿No ves que me falta algo? No, ¿qué te falta? Mi moño ha desaparecido, el que siempre traigo. No lo encuentro. Oh, cierto, tu hermoso moño. ¿Dónde puede estar? ¿Cuándo fue la última vez que viste tu moño, Boom Bam? Ya recordé dónde lo vi. ¿Dónde lo viste? En mi cabeza, por supuesto. Estaba ahí ayer. ¿Dónde estabas ayer? ¿Dónde estaba yo ayer? Oh, fui a dar un paseo por la pradera. Las flores eran tan hermosas. ¡Eso es genial! ¡Vamos a la pradera! Entonces, Boom Bam, ¿dónde estabas exactamente? Estuve saltando y dando vueltas por la pradera, así. ¡Uhú! ¡Uh! Tal vez voló de tu cabeza mientras saltabas. Vamos a buscarlo. ¿Ah? No está aquí. ¿Fuiste a algún otro lugar? Sí. Luego subí a la montaña para admirar el paisaje. Bueno, vamos entonces. Vamos a la montaña. ¿Por qué subiste hasta aquí? Es mi lugar favorito. ¿Ah? ¿Recuerdas qué hiciste aquí arriba, Boom Bam? Por supuesto que lo recuerdo. Me paré aquí y miré el paisaje. Estaba tan feliz que salté de alegría. Tal vez tu moño se cayó cuando saltaste. ¡Vamos a buscarlo! Chicos, vengan aquí. Creo que encontré tu moño. Miren allá abajo. No, es solo Snaily. Nunca encontraremos mi moño. No te preocupes, seguro lo encontraremos. ¿A dónde fuiste después, Boom Bam? ¿A dónde? ¡Al lago! ¡Al lago! ¡Al lago! ¡Wow, Boom Bam! Nos llevas a lugares muy lindos. ¿Qué hiciste aquí en el lago, Boom Bam? Bueno, estuve mirando el lago. ¡Oh, ahora lo recuerdo! ¿Qué es, Boom Bam? ¿Qué recuerdas? Vi mi reflejo en el agua y recuerdo que el moño estaba en mi cabeza. ¿Estás segura? Sí, estoy segura. Y entonces vi un pájaro que volaba sobre mí. Era un pájaro precioso. Probablemente lo perdiste aquí. Puede ser. Es tan gracioso. Mira quién tiene tu moño. ¡Mi moño! El pájaro debe haberlo encontrado aquí. Oye, pájaro, ¿puedes devolverle a Boom Bam su moño? Creo que el pájaro de verdad quiere el moño para su nido. Se ve tan lindo. Te lo puedes quedar. Eso fue muy amable de tu parte, Boom Bam. Gracias por ayudarme a encontrar mi moño.